Ecte hodie mi vuole sprovieren tutti novan, mi nun vuole sal schutti malungen 1 minuten filmon ciu tage, che mi nisci sa cium longe mi povas daurigi tion ludon, set ne gravas mi vuole tamen provi fare tion, char mi ne vuole redakti la filmon, tio estas uno el reguloi de la ludo, che mi vuole recte al schutti tion cium mi filmas, dem hier post telefono. Kai hodi ami pensas ke mi volas Montreal wie tun q staras so mi tablo. I povas vidi ke ci tie mal antaŭ mi staras du mikroskopojn. Ĉar mi ankaŭ faras aliajn YouTubern filmojn. Mi havas ankaŭ aliajn anglalingvan YouTubern kanalon en kiu mi montras jes diversajn aferojn kiun mi povas vidi sub la mikroskopo. Kai mi nun parolis tutan minuton, do tio nun estas ĉio por hodiaŭ kaj ĝis morgaŭ. Ĝis morgaŭ.